Molweni, igama lami nguSipho Magwayi. Last year bendibheke kwi-podcast kaMphokeng ndihambela udaba lwe-container yam. Container le ndandiyichaza kwi-podcast isimo sayo. Lukhona utshintsho olwenzekileyo after ndiyile kwi-podcast kuba ndiye ndafumana umntu oye wathi uzondiofarisha nge-space for ubeka i-container. So ziyazi iindaba ezimnandi ezo kum. Ngoku ingxaki endinayo i-space ndisifumene kodwa indaba yemali ukurimuva i-container apho bendiyibeke khona ndiyisa apho funeke ibe iya khona. Ukuyi-installa le container ibuyele esimeni ikwazi uba ndizoyisebenzisa. Uba ndingafumana ke ngoku uncedo lokubana ndifumane umntu onondinceda ngemali ndingavuya kakhulu. Ndingavuya kakhulu. Ndibulele ke nokubana ndithe ndafumana ithuba lokubana ndibheke kulaa podcast bendiye kuyo kuba nditsho ndafumana nomntu oye wanenceba njengokubana ndisitsho nje ndithi ndimfumene umntu. Ndibulela kakhulu. Uba ibingekho ngeba kumnyama nje, andiyazi uba ngendiye ndisenza njani ngoku. Enkosi.